Dada ka, boss. Oo, boss. Pasakay ako. Sige, sige, boss. Saan nga punta, boss? Kahit saan. Kahit saan? Putang ina. Tara, tara. Boss, napasakay. Boss, pasakay boss. Nalit na ako boss. Na duty pa ako. Ah, mangga, boss. Na dito trabahoan. Maigo pa ta. Igo pa, boss. Ah, sige, sige. Rider ni. Boss, boss, sakay ko, boss. Asa ba ka, boss? Dirawnan. Sige, sakay. Tika lang, boss. Kasya pa tayo nito? Kasi boss. Na boss, na nagdali ra ba ko boss. Na di ta maigo boss. Baka mapano tayo dito, boss? Oh. Ano paano Tagalog? Klase mo niya kung mga pasahero. Sakay na, sakay. Maigo lagi na eh. Boss, na hinay lang boss. Dandan, boss. Hinay lang boss. A few moments later. Ay, sabi ko sa'yo, boss. Paano tayo nito? Tingnan mo. Lihok mo gutong nasa likod. Anong sabi mo?